Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baca surat penyata Aceh Merdeka nyang ka geupeulaksanaan oleh Paduka Yang Mulia Wali Negara Aceh, Teungku Hasan Muhammad Tiro. Bismillahirrahmanirrahim. Keu bansa-bansa donya. Kamoe bansa Aceh Sumatra, ateueh hak kamoe bak peuteuntèe naseb droe keudroe meuh, dan ateueh neuduek hak kamoe bak peulindong tanoh pusaka indatu kamoe. Deungon nyoe, kamoe meupeunyata droe meuh meurdehka dan hana sangkot paut lé nibak bandum ikatan keukuasaan politik nibak peumeurintah aséng di Pulo Jawa. Nanggroe pusaka indatu kamoe ka sabé meurdehka dan meudeulat siumu donya teudong. Keurajeuen Beulanda na kheueh saboh keukuasaan aséng nyang phon that jak cuba jajah kamoe. Watèe jipeunyata prang ateueh neugara Aceh nyang meurdehka dan meudeulat, bak uroe 26 Maret 1873, dan bak uroe nyan laju jipeuék prang ateueh kamoe deungon jibantu lé sipa-i-sipa-i Jawa. Akibat nibak seurangan Beulanda nyoe ka meutuléh bak ôn phon dalam surat-surat haba bansaboh donya. Dalam surat haba Inggréh The London Times, uroe 22 April 1873 meutuléh, saboh keujadian nyang meunarék that até dalam seujarah peujajahan modern ka tadeungoe teujadi di Pulo Hindia Timu. Saboh armada nyang raya lagèe na nyang teudong nibak bansa Eropa ka geupeutalo prang uléh saboh teuntra neugara asai disinan, neugara Aceh. Uléh bansa Aceh ka geuteumeung saboh keumeunangan nyang peureutôh that. Musoh Aceh kon ka talo mantong, teutapi ka payah plueng bandum. Dalam surat haba Amerika The New York Times bak uroe 6 Mei 1873 meutuléh, saboh prang nyang meulabô darah ka teujadi di Aceh, saboh keurajeuen nyang mat kuasa ateueh Pulo Sumatra rot barô. Uléh Beulanda ka jipeuék prang ateueh ureueng Aceh dan jinoe ka geutanyoe teurimong haba peue hasé jih. Seurangan Beulanda nyang ka geubalaih lé ureueng Aceh deungon geusie jih ramé lagèe na. Panglima Beulanda ka geupoh maté dan teuntra jih ka jiplueng bandum pula pingkui. Meunurot keunyataan, teuntra Beulanda keubiet-keubiet hanco meudeuda. Keujadian nyang luwa biasa nyoe ka meunarék peurhatian donya nyang raya lagèe na, trok 'an uléh Presiden Ulysses S. Grant dari Amerika Syarikat geupeuteubiet saboh surat peunyata dong teungoh nyang adé. Proclamation of Impartial Neutrality dalam prang antara Beulanda deungon Aceh. Bak uroe 25 Desember 1873, uléh Beulanda ka jipeuék prang nyang keudua ateueh Aceh. Dan deungon nyan mulai treuk peue nyang uléh majalah Amerika Harper's Magazine ka geuboh nan Prang 100 Thon Masa Nyoe. Saboh prang peujajahan nyang paleng treb dalam seujarah manusia, nyang dalam prang nyan siteungoh nibak bansa Aceh ka geubri nyawöng geuh nibak peutheun neugara kamoe nyang meurdehka dan meudeulat. Prang nyan geusambong trok 'an watèe bicah Prang Donya Keudua. Lapan droe nibak indatu nyang teken surat peunyata nyoe reubah maté syahid dalam seuh prang nyang panyang that nyan. Bak peutheun keumeurdekaan bansa dan neugara, bandum sibagoe wali neugara dan panglima chik Angkatan Prang Neugara Aceh nyang meurdehka dan meudeulat. Teutapi, watèe lheueh habéh Prang Donya Keudua, Dan Hindia Belanda jipeugah ka jibubar. Saboh keurajeuen hana bubar, meunyoe wilayah jih mantong jipeudara lagée thot. Nanggroe Aceh hana jipulang keu kamoe bansa Aceh, teutapi ka jibri uléh Belanda keu Jawa lamiet jih deungon jimeukomplot ngon peunjajah-peunjajah barat laén di Asia Tenggara nyoe. Bansa Jawa nyan na saboh bansa aséng keu kamoe bansa Aceh. Kamoe hana hubongan seujarah, hana hubongan politik, hana hubongan budaya, hana hubongan ekonomi, dan hana hubongan bumoe deungon awaknyan. Watée hase peunaklukan dan peujajahan Belanda teutab jipeulara bandum, dan lheueh nyan jibri lagée pusaka keu bansa Jawa, lagée meunan kheueh nyang ka jipeulaku, maka akibat jih han jeuet han akan teudong peunjajahan Jawa bak teumpat jidong.